Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasarita nga inte ikanbyag ita ket impatod. Ni pagayam Brandon adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kayat kumamat apay drama to'y padas ko ken ayat. Adda ka den nak, ken addamet ten may sang anak mi. Awan ti makunak iti ka den nak. Managayat, nasingpet, naanos, ken naasikaso ni Zoraida. Ngamjak ammo, tadimtang ti aldaw, anagmaumaw, ti panagayat ko ken kuana. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Brandon. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Pare, sigurado ka kadi iti day tangay bagbagam? Pare, ay ayatak ni Jonah. Ngam kasanon ni Zoraida, kaasimat. Nagsingpet, ngam isukat mo laang iti kaski ni Jonah, ang naganak abalasang. Di dan sapay ammo no asino ti ama ti anak na. Pare Ben, tanangam kumamot ti ibalbalikas mo. Ay, pasensyakan, pare. Ay ayatak ni Jonah. Nga uray kas jay tinapalabas na. Agsinatan, Zoraida. Saan ako nanaragsak at ipanagdan nata? Anya? Apay? Adda ka din nagkurangaktan ka, Brandon? Awan din nagkurangam. Siyak ti ayan tibidot. Adda ka din sa bali nga ay ayatan? Pakawanan na ko ma, Zoraida. Kung nagtupay ka, nabayagan anariknak ti ilalamiis mo kanyak. Sorry talaga, Zoraida. Diyak mo ting gagara. Amat nagtiriknak iti sa bali a babae. Jakon amwen. No asino day tang a babae. Jakon agpakaasi. Kan jakon ipilit ti bagikan ka. Tamok. Saan tan tumot laang agbalin anaraksak. Iso nga ipaay ko, ti wayang-wayam. Agyaman naklaunay, Zoraida. Nagsina kamin kan ni Zoraida. Umanugot kamat ngatan ngagdanata. Okay. Ngam kasanon ti anak ko. Saan mat ang mabalin nga ibatik kadananang? Nagkuna ngamin nga ibatim. Itugot mo Sigurado ka? Anya ka kadi. Ay ayatan ka unay-unay. Kat no asino tinapatagkan ka. Napatagmatan kanyak. Agyaman na, Brandon. Talagan saan na danuman day ta utek mo, Brandon. Apay manan aya, tatang. Inyawid mo kit din, ti kabit mo dito'y balay. Saan ko akabit ni Jonah, tatang? Tasaan kami matanagkasar ka ni Zoraida? Uray pa'y saan kayo ang nagkasar. Tada kayo tiim mo na anagden na. Makunalata akabit day ta iso tinang dadahil iti binukelyo a pamilya. Sa bali ti makunakabit, tatang. Kan kang runan. Ni Jonah ti ay ayatak. Ay, jak amukin ka lalaki. Ti kunam kit day, talaga nga aguuyong kan. Insukat mo kit din jay aginam iti aginati sa bali a lalaki. No di kakat, ay, salbag kit day. Anya kamutan, Brandon. Kaslasaan kamutan ngagpampanunot. Uray ka di si kamanang. Kat imay ka, tapno sermonan naklaeng. Gaputasan mo nga muter aramidam. Anya? Isina mo da dya, Jonah. Kan pagawidam idan nga agina. Manang. Ay, jak amuno anya tisawakan ka. Ay ayatak ni Jonah, manang. Jak kayat day ta babae. Insukat mo ni Zoraida. Ngam itipay... ay na. No saan yu akayat ni Jonah? Saan laeng? Ngam saan dak adiktaran iti aramidam, manang? Nangag ko amin nga imbagbagadaman ang mukan ka. Saan mo nga ikaskaso? Taurayan niya't ibagbagada. Awan ti makapagsina kadata. Agawid kaming salangan iti anak ko. Ni sana,
Dito'y kayo laeng. Ngam, Brandon. Awanan ti adupay angam. Basta dito'y kayo laeng. Katnoan yaman ti mangag mong ibagada. Palabsam latan. Madlaw ngami nakaykayat da day Surayda. Italang akasta. Ngam mamati ka kanyak. Intun agbayag. Maawat da kan tumot laeng. Anya day ta nakasakong erubrubwat yung tatang. Bagas, kenda dumapay nga abastok. Tagyan ako ni ijay kalapaw ko ijay away. Kasano amaturog kayo ijay? Kat awan tinasayata pagiddan ijay. Kan addadag iti nakakamada ang nakasakong Eric. Manumot la ti mga ramid iti pagiddak ijay ngay. Di yu pa'y laanusan ngamin ti agawid dito balay. Ha? Ano saklangan ti maturog ijay away? Ngem ti agawid dito oy, makakit-kita iti makaparurod. Itayak pa'y nga umawawag. Ngam italaan nga song batam. Pasensya kan, Brandon. Aglablabaak namin itay. Iso ajak nanggag ti awag mo. Kat, kumusta ni Gino? Okay, man. Itad mo nga ro ti cellphone kan kuana, takasaritak. Awan dito'y. Napan na ki ay ayam. Kasta. Kunak no adda dita, takasaritak ko ma. Baliwang tulagan ti umawag. Sige nga rod, kasta pa'y. Bye. Anay ko. Apay nga kudot ka ngay. Anya ti basol ko. Damagam pay laang no anya ti basol mo. Awan nga ron ti amok a basol ko. Gamno apay nga agkadal kalatan. No kayat mo, ingkan iti ayan day Surayda, taiyawid mo. Anya? Wana, tapno saan kan nga agbanog ang mga awag-awag pay lakan kwa na? Anya kan aya. Ti anak mi ti makagapo, no apay nga inawagak. Haday talaang, awanan ti sabali. Amumot asikalaang ti ay ayatek. Iswasan kan nga gungat. Di ka madanagan. Tamanipod ita. Jakon awagan pa'y. Sa di mo ti papanam? Rumarak, agkikita kami kadag iti gagayim ko. Anya? Pakikitang pay laang ni Junia. Di ka pala intugot mat. Saan nga rod ang mabalin? Kan kababain no siyakla ti agitugot iti anak na. Ang mga noan niya apay timako na dagiti gagayim ko. Anya? No umaway ka, itugot mo pay laang, ha? Angam. Sige, sa anak nga rudon arumar. No di mo kayat nga awiran ti anak ko. Ala, wunen. Siya kung timang kita kan kuana. Mapankan iti papanam, Jonah. Apay nga intugot mo deta syuman mo dito'y away. Nagdang amin na pananti inana, tatang. Aya, kat si Kati Agawer, apa, bayat, Saan ngamin ang mabalin nga itugot na itinapanan na? aya, ay kat isu, Ay, malagip kulakit nga raud, tay original nga apok. Original nga. Ni Gino, iso ti kunak nga original, tay iso ti pudpudno nga apok. Taday ta intugot mo nga ubeng, peki day ta. Tatang, saan kumamat akasta ti panagsasauyo? Tamangan numangag na kayo. Ureman, agpay sumet. Ngamawan basol ta ubing. Tapno iraman nyo itirurod yu kanyak, tatang. Anya kamatan. Narabyan ka nagawit. Nabartak ka pa'y. Pasensya kan, Brandon. Saan ako na nakapagkagkad anagino? Anya kamatan, Jonah. Apay, ako nga't kakadi, ha? Bagam lang, ano ako nga't ka? Sa anak nga agungat. Ala, ingkan maturog, tani rabi. Nasa papay lang. Ingka manggidi mga laiti pagsangwan tado. Anya, nabartak ka lang arudan. Arak pa'y lang ti ibagbagam. Bitin nga rotin inume. Kaya't ko pa iti aginom. Rabiin, nakarika panti amin nga store. Isungayin ka maturugan. Kasjay a klase ti babae tinagisukatam ka ni Surayda.
Bimabaiyan na mamartak. Manang, Di na kan sapay ang mo atulungan. Ay una yun aya. no imay kalaan nga umay ag sermon, uray agawid kayon, manang. Nabamban nugak. Ay, di nakpagawidan. Tadyak pa'y naibaga ti amin akayat ko nga ibagakan ka. Agasam day ta. Madamdamag ko ang masansan ti irorwar na. Pakasikuran nyo aya. Kat saan matada kayo ti makidandan na. Anya? Isakit mo pa'y laang dayjay ang babae? Isakit ko, gaputa ay ayatan kan ipatpatag ko. Kat ulitag, no dagitan tumat lang ti umayo ibagbaga. Nasaysaya at pay no pumanaw kayon, manang. Kanayon matan ti erorwar mo, Jonah. Sa apay rabiin o agawid ka. Sa dino ay ti papapanam. Kadagiti gagayam ko Di kay lam uma kanayon nga agkikita. Na, Awan lakat rumor ka. apay, adda reklamo ha, Brandon? San atay agreklamo Ay naagsinatan! Anya, kasta ka lang ti panangibagam iti panagsinata. Wala, jak kayat ti lalaki ang nareklamo launay. Itaman pa'y nga umay kadumayo nga ginom, Brando. Gaputan na dagsan tirik na pare. Apay aya. Nagkamali ak sa iti desisyon ko. Anagayat ka ni Jonah. Gamno apay nga insukat ko pa'y laang ni Zoraida. Ay, tidakas na. Binaybay ampayan ti anak yo kini Zoraida. Kaungat nakmat ngamin ni Jonah. Nukas diya nga awagak ida. Sa nabale. Tamok ang maawatan nak ni Zoraida. Sa dino tinapanan yung agina. Nauma akon kan ka. Iso apim manaw kaming iti anak ko. Anya. Nagsublin ti ama ti anak ko. Ket kayat na nga urnusan min ti maipapan kada kami. Anya. Ayop ka, Jonah. Balang kantis ka. Sawam latta ti kayat mo asawan, Brandon. Ayop ka. Insina kan binaybayak dagiti aginak. Gapulang iti panagayat ko kan ka. Ngam kastoy lang ti isubad mo kanya ka. Pasensya kan, Brandon. Ngam ti amagayam ti anak ko ti ayayatan. Ket sapay ko ma, tadi na kami niriribukan. Nawayakan amang subli iti aginam. Kasapay, bye! Hello? Jonah! Awanan ka itibain, Jonah! Oh, anya nga ita. Day ti maganab mo, ha? Gonggonam, Brandon. Unay kayo umatan manang. Kaslapay pakaragsakan nyo tinapasamak. Talaga ang maragsakanak. Anya? Maragsakanak. Tanalabos ti inaramid mo ka ni Zoraida. Amok no kasano kasakit kan kuan na ti inaramid mo. Manang, Iso agong gunam dayta. Dayta ti ganabon ti tao asaan na nga ammo ti mapnak iti addaken kuana. kunat mo asino itayan ti anda dito yung kusina. Kayo matgayam, tatang. Ay kahit napaay kamit Brandon. Ipagarup mo siguro ang nagsubliday dya Jonah. Saan mo, tatang? Kan may isa. Saanan nga agsubliday jay? Tasimurutan iti ama ti anak na. Ay, piman ka pa'y Brandon. Agpaana kayo lak ni Manang Mila. Pakaragsakan nyo tinaramid na di abwisit a babae. Una, tanagbalatak mutlaken ka ti aramid mo. Ket, pinanawan na kamatan ni Jonah. Apay, awan ka din ti planom amang urnos iti may papan kada kayo kini Zoraida. Diyak mo pare. Pinadas kong awagan. Diyak mo tan makontak. Apay ngamin nga awagam nga danunem ay jay lugar da. Kasanon, nulugubandak dagiti kakabsat. Uno kakabagyan na. Saan mo't siguro?
Sigurado aka pong tutdak. Iti inarabit ko iti kabsat da. Ay na pare, no kaya't mo ama urnos, when wag sublikan ka ni Zoraida, iturtured mo timang sango kadag iti kakabagyan when no kakabsat na. Panagkunam ka day kat sublyan na kapay ni Zoraida, kalpasan ti panang pasakit mo ken kuana. Isungarod nga inak agpakawan kan kuana. Kung awan tayo kas padasan nga urnosan ti maipapan kada kami, tatang. Yahaw, awalat ang mukaw. Tatang, No day tapam makawan na, mamati ak mapakawan na ka. Tamaok anasayat at tao ni Zoraida. Ngam no day taag sublikan ka, saan na mapasamak day ta? agyaman ak tanadanon ka dito'y balayo, Zoraida. Kumusta kan? Kumusta kayon iti anak ta? Okay kami laang. Imayak. Takayat ko nga urnusan ti maipapan ka data. Ha? Awan tinaskan nga urnusan ta, Brandon. Anya ti kayat mo asawan? Nabayagan analpas ti maipapan kadata. Naka-move on akon. Kan naragsak akon itibiyag ko ita. Please, Zoraida. Ikanak iti may kaduwagon daway. Sorry, Brandon. Ngam adan kaayan ayat ko. Kat natulagan ti kalay sami. Pagyamanak ti panang lokom kanyak. Tana iturungak iti nasaysaya at alalaki. Anya? No ti maipapan ka ni Gino, di ka matanagan. Saan mi nga ipaidam kan ka? Nagawid ak nga rod, anadagsen ti riknak, Mr. Lonely. Nalaos ti babawik. Gapo iti pan nakapukaw ko kini Zoraida. Pagyamanak met, tauray no kasjay tinapasamak, tinungpal dati sa uda, ket di da impaidam kanyak ti anak ko. Tuy pagayam mo, Brandon. Agyamanak pagayam Brandon, iti daytoy apakasaritaam. Saan nga mina nasaya ti mangloko? Ta sigurado apagbabawyam dayta iti udi na. Akatala, saan mo aliplipatan ti pagrebengam iti anak yo kini Zoraida? Tapno intun dumakkel, maapresyar na kamet nga amana. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Brandon. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Rizalin Roman. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.